Tiprasa amchaio hinkhe no lama kaham himjaknai kwrwi, twi kaham nungjaknai kwrwi, pherang chwng pherangni sep kwrwi, sakhamni sep kwrwi, rwng swngnani bagwi kaham pohorni lama kwrwi, obo hai juda juda jwngjal bai kwchajak. Obo hai kheno tei kaisa mangpili Tiprasa kamini kasoi phaikha Ambasa bwkhakste bai khopjak Sikaribari Village Committee ni Dongkrai kamio. Kamio tongo khungchidok nukhungni Riyang hodani lukurok. Kamio twini simiya pherang chwng pherangni pohorni bagwibo jwngjalo kwlaijak, lamani bagwibo jwngjalo kwlaijak kamini lukurok. Bisi kwdwma romwino o kamio tongwi tongnairok huk haba khlai tongwi tonglaijao, chalaijao, nukhung puisalaio. Borokni o jwngjalno twi koktwma thumnairokni bwskango borok bobo hai khe jwngjalni bisingtwi tongwi tonglai, bobo hai khe twirokni bagwi borok satung kwprabo jwngjalno kwlaima tong, abono twi kok khursakha. Abono kwrwibo borok teibo sakha, pherang chwng pherang kwrwini bai twirok sudusi manthokya. Chwng pherangni jwngjalno twi wari waino tang bejakno sakha, phiyaba borok mungsa samungo yapri saya hinwi bo kok silsakha. Aboni bagwino yokya wngwi koktwma thumnai bwskango phai borok sakha, kamini lukurok sakha, bwskangni salo jodi se omo hai juda juda sep tongmarokno seplejagwi tongkha khe Assam Agartala National Highway bo lahar kasulai achuklainai hinwi koktwma thumnaini bisingtwi sikirimung eba damrokmung rikha. এই যে শিকারিবাড়ি ভিসি আন্ডারে যে ডংকারাই পাড়াটা, এটি দীর্ঘদিন ধরে সমস্যা, জল, কারেন্ট, রাস্তা, এটা আজকের দিন, আজকের না শুধু, এটা প্রতি বছরই দিন দিন ধরে যে সময় বর্ষা সিজনে আসে তখন গিয়ে সরা থেকে কিছু জল সংগ্রহ করে আমরা জল খাই। এরপরে যখন ড্রাই সিজন আসে তখন সময় জল পাই না। বর্তমান পরিস্থিতির আমরা দেখলাম যে কারেন্ট, এলাকাবাসীর অভিযোগ যে তারা যে সময় কারেন্ট গেইন সেখানে বোয়ানো হয়, কারেন্ট গেইন বোয়ানোর সময় টাকা দেওয়া লাগে কারেন্ট ডিপার্টমেন্টকে, এবং প্রতিটি ঘরে কানেকশন সময় 300 টাকা করে নেওয়া হয়। এইসব ব্যাপারে জনগণের অভিযোগ যে তারা দীর্ঘদিনের ওই হয়রানির শিকার হয়ে এসেছে এবং তারা যদি অতি সত্বর কারেন্ট এবং জল ব্যবস্থা না করে, তারা বলছে রাস্তা অবরোধ করব। বাধ্যতামূলক এটা জনগণের আদায়, যে এটা তো আমার আদায়, আমার পাওয়াটা আমাকে দেন, যাতে সেই অসুবিধা সবাই ভুগতেছে, সেই জন্য তাদের দাবি অতি সত্বর যদি কারেন্ট এবং জল বা রাস্তাটা যদি না করে, তারা বাধ্যতামূলকভাবে রাস্তার বসার তারা একটা সিদ্ধান্ত নিয়েছে গ্রামবাসীরা। ধন্যবাদ। Mosto khe chwng bishesh khe dorkar nangma khe twi, current, akhe bo lama, bo lama no poriskar wngnani nangnai, akhe chwng poriskar khe chwng proti poribaro chwng thwi riya supply wngnani nangnai. Abono bebosta khethok sorkar borok, akhe current, current bai chwngno blong singyo se chwng jang jang jaga o bai bagan pho sa chu khe chwng blong singyo se tongjago, chwngle gorib borok baska. Huk khaiya khe chwng mai pho ma chaya. Huk se khe ma chao chwng. Ar ma ye bo sorkar babe ye chwngno bo twi, current, bo lama, akhe kaskormo ba ye chwngno kaskormo no chwngno clear khe riyanai wngthok sorkar babe ye.